Wala. Sorry, Kuya Chris. Oh? Hindi naman na-shoot. Tira! Si Kuya Jun naman shoot siyempre oh. Oh. Grabe sa pass break. Ayan oh, binawian ka ni Dan oh. Oh, open si Kuya Chris oh. Magating yung video si Prince, sayang. Sayang yung ano. Sayang lang. Saging kay Kuya Turitz ah. Kahit tinatalon. Yun oh. Wala pa rin? 3! Depensa! Yun o! Wala! Malakas! Uy, nakashot din si Dan. Uy, ganda sana. Babagabag ka dito. Si Dan. Dapat assist din yun eh, no? Okay, Tolsa naman bola oh. Ay, record natin, sasablayan. Di ba? Tingnan natin, ayun na naman oh. Wala. Oh, di ba? Ayun oh. Oh, wow. Prince dito. Ay. Titira si Kuya Chris. Tira mo na! Nagahamon no. Oh. Pag ganun yung hangin. Baka iba na lumabas na siya. May kasama na. Uy. Ah. Parang karito na, di ba rin? Tuloy, tira mo na! Sabi ko, tira mo na eh. Wala din. Oh, assist. Yun. Yung katawan na una. Grabe si Kuya Dong oh. Wedong na pinakamalakas eh. Absent ka ng absent kasi eh. Kasyo si Prince. Ay! Kuwang-kuwa. Pabago mo ng bola. Nagpa-practice mo ng tumakbo. Ganun ba yung pinakit muna? Takbo muna? Takbo muna, bago mo. Lamang namin isa. Nagpa-practice. Uy. You know? In your face! Ole, uy! Ah! Oy! Nice pass. Malayo na. Puwet ka. Si Richard yun. Wala na. Short. Magpalit. Bili ka na mamaya. Hindi ba yung ano? Pantay. Dito. You know? Kinapot na rin. Tumutunog. Parang ayaw nyo ng maglaro. Kaya nga, tama na. Ano yan? Ano yan? Minutes. Yun.
Yeah. Dapat sinukat nila ito. Pang NBA. Natin. Hinihira talaga. Oh. Dito. Sabi ah, dito. Grabe depensa. Oh. Uy! Uy! Yun o! Ayun na si Rip. Oh. Yun! Wow! Grabe oh. Si Prince oh. Hindi. Ayaw pasahan si Prince oh. Grabe pa sa ano. Ay! Ah! Iyak. Ah, sab. Ayan, di assist oh. Ayun oh. Ayun oh. Eh! Noon nagsiset ng play eh. Babawi oh. Nice pass. Pass! Sino nakuha? Hoy! Kuya Chris oh. Uy! Uy! Pinagdaruan oh! Tagal ah. Ayun na oh. Assist. Huwag mo ititira, di assist lang. Nag-assist ka lang. Uy! All five, all five! Si Roger Moore. Roger Moore! Shot lock, shot lock! Tira! Patay ka. Yun! Patay. Ay. Nahuli ka. Ayaw pasahan. Wag! Ah, assist! O si di assist, di rebound, no? Di tira, di abang. Oh, gumalaw ka naman kasi ayaw pasahan eh. Naghihintay ka lang kasi. Hihintay ka lang eh. Ala. Hindi na nababantayan nun. Papasahan na lang kita. Amili ka. Oh, titira ka lang ng titira. Patay. Tabing wag ka. Man to man. Oh. Yun! Net!